Tres Hermanos Films, en colaboración con Gilberto Films, presenta Lecciones del Barrio, la serie rescatando la juventud y valores de nuestra comunidad. JM Slow, hey, hey. It's the ocean, yeah. Estoy tranquilo y eso me mantiene vivo. Diosito dijo no te preocupes, tú vas conmigo. Quien tire malas en el camino se va conmigo. Chocones envidiosos, malagradecidos. Ey, le di la mano y me dejaron fue caer. Lo vi a todito lejito celebrando que les vaya bien. Que yo no vivo de un estatus como ustedes creen. Yo soy del barrio maniga, no de la pinche TV. Esto sí es real maniga, no como ustedes lo creen. Estoy subiendo de level aunque te suene cliché. No te lo digo en francés porque no vas a entender. Mejor te canto las prosas que menos vas a aprender. Este le escribí fue con la punta del lápiz, sacando estilo verso como el propio Nagasaki. Estilo Hola, ¿cómo estás? ¿Cómo sigues? No aguanto esto, amiga. Desde que mi hermano partió ya nada es igual. Quisiera morirme. Ey, amigo, no digas eso. Ya que verte así a mí me parte el alma. ¿Sabes? Quisiera conseguir al malnacido que mató a mi hermano. Quédate quieto, papi. Que ya yo estoy investigando eso. El que mató a tu hermano es un tal Felipe Maldonado, mejor conocido como Ardilla. Ey, pero cálmate, que yo te conozco. No quiero ni que me nombres, ni que me escribas, ni que me llames. Eso lo resuelvo yo, ¿ok? Gracias, amiga. Gracias. Bueno, papi. ¿Dónde viene? Felipe Maldonado. La Ardilla. Mi hermano, algún día nos volveremos a ver. Algún día. ¿Qué es lo que es, jefe? ¿Qué es esto? ¿Una cita para dos? Bueno, vale, tú eres loco, ¿qué coño te pasa? Mira, chamo, yo te llamé para acá porque necesitaba hablar contigo en privado. Porque necesito que me expliques qué coño fue lo que pasó. Bueno, jefe, esto está de mal en peor. Esto está vuelto una locura. Y a Yepe lo dejé a cargo porque sabía que tú no ibas a poder. A Yepe, a Yepe, jefe. Bueno, ¿cuál es la risa? ¿Tengo cara de payaso? No, jefe, no. Lo que pasa es que Yepe fue 2 días después que usted se fue. Y fue mucho. El que estuvo encargado de todo esto fue el poste. ¿Cómo es la vaina? Como lo escucha, jefe. Coño es su madre. Ojalá el alcalde no me vaya a llamar a formarme un pedo. Porque ustedes van a quedar una semana encerrados resolviendo el mierdero que dejó el poste. Y de paso, vino el mensajero del alcalde y del consorcio. Aria, no quiero escuchar más nada, chamo. Salte de mi carro. Buenas noches, señorita. Buenas noches. Buenas noches, dígame, ¿te puedo ayudar? Estamos buscando un paciente de nombre Derek Rojas.
¿En qué sala se encuentra, por favor? Espera un momento. Derek. Rojas. Habitación 3, cama 2. Gracias. Hola, Morena. Dime. ¿Qué pasa, chicos? Estoy trabajando. Señor Derek, ya yo me tengo que ir. Usted ya está dado de alta. Espero se siga recuperando y lo siento mucho por su hijo. Muchas gracias, doctora. ¿Usted es el familiar de Derek Rojas? Sí, dígame. Ya él está dado de alta. Ya lo puede ir a buscar. Ok, gracias. Compadre, ¿cómo estás? ¿Qué fue lo que pasó, vale? Te vine a buscar como me lo pediste. Te voy a sacar de aquí. Buenas noches. Bueno, caballero. ¿Quién es el señor Rojas? Soy yo, señor. Amigo, por favor, si no me puede esperar afuera un momento. ¿Seguro? Por favor, colabore. Señor Rojas, mi nombre es Carlos Marrero, inspector del DIF. Estamos acá porque necesitamos hacer una serie de preguntas. Resulta que el día que usted fue avaliado, su hijo murió. Y necesitamos que por favor nos colabore. Que les colabore. ¿Dónde están ustedes el día que mataron a mi hijo? Ustedes para mí son unos fantasmas. Mire, señor Rojas, le exigimos respeto. Nosotros no tenemos culpa de su desgracia. Y yo no tengo culpa de que ustedes vengan para acá a perder su tiempo. Yo no les voy a colaborar en nada. Ok, espere la situación. Hagan lo que quieran. El perjudicado aquí soy yo. Ok, está bien. Vamos, Salazar. Estoy tranquilo y eso me mantiene vivo. Diosito dijo no te preocupes, tú vas conmigo. Quien tire malas en el camino se va conmigo. Chocones envidiosos, malagradecidos. Lo de buscar entonces. Cuéntame, ¿cómo va la investigación del Gabo? Mire, esta investigación se está visto, pero a mí tiene que ser se la pasa en las escaleras, echándole por una carajita, jugando fútbol en la cancha, jugando básquet. Es un mentepillo sin futuro. ¿Ustedes creen que ese huevón es un mentepollo sin futuro? Lo certifico, jefe. Eso es un huevón, eso no tiene futuro. Ustedes lo certifican, ¿dónde están las pruebas que yo tengo? ¿Qué tal la prueba, jefe? Esas pruebas no son. Me hacen el favor y me investigan bien al Gabo, porque sí tiene que ver con eso. ¿Ustedes quieren que yo vaya a hacer trabajo? A ver. Vamos, que tenemos que ir al parque de armas. Digo, Peluche, ¿tú qué quieres, loca perdida? Bueno, habla claro, habla rápido que no ando humor. Bueno, conmigo no, loco. Bebé, tengo que decirte algo. Sé dónde se encuentra el toco, el mono. ¡Ay, Dios! ¡La ardilla! ¡Ay, chico, suéltame! Sí, pero ¿dónde está? ¿Qué te pasa, chico? ¿Me vas a arrugar la camisa? Háblame claro, pues. Bueno, chico, una cliente que yo tengo me dijo que está en La Guaira. ¿Qué tal? Está en sector Mamo arriba, Mamo abajo. Vale, con maricoteo conmigo, eres gafo. Es verdad, mi pelucito cariñoso. Dale, trae y no te veo, Mírame, yo quiero que me mires. Dale. Algún día me vas a pagar ese favor. Chumi, chumi, chumi. ¿Qué es lo que es? ¿Qué venimos a hacer aquí, weón? Quieto, hermano, ya la pongo una jevita ahí, con la que se venda ahí. ¿Y la mía? Sí, jugáramos eso. Estás entregando la vida. Estate quieto, man, espérame allá. El escort.
Dale, pues. Jota. ¿Qué Si me entiendes, hermano, ya está. Pasó, mi amor, todo bien. Mira, vamos a hablar, ¿sí va? Más o menos, ¿qué quieres hablar, Gabriel? Estoy trabajando y el jefe sabe que es una peluca. Recordante cuando no tenía nada. Ahora estoy viendo más cómodo, ¿viste? Sonaste que no tiene ni para pararme un chupi. Chica, disculpa, si no me mudé así, afecta. Ahora sí, señorita, no que estoy. Claro, si todo lo consigues de mala manera. Así cualquiera tiene algo, por favor. Hay que equivocarme, amor, estoy trabajando fuertemente, ¿viste? Para que estés clara. Parado todo el día en la 17, ¿ah? Con un poco de gente dañando vidas, más o menos. No. Siempre queriendo a la gente, esa gente me tiene envidia a mí. Estás hablando de envidia y que yo no le crea a la gente. Gabriel acaba de llegar con unos muchachos. Que los creativos ahí, mira, tío, ahí que los tipos ahí, mano. Todas las días. Mira, estamos hablando. Está pendiente el teléfono ahí. Mira, apure, ponme esta puerta. Ahí. Vale. Sí, todo para abajo. Dale, hermano, dale. No hay caída por aquí, no apure, no hay caída. ¡Vamos! Tío, ahí, mano, tío. Mira, pues esa puerta ahí, Mano, pero que esos tipos, weón. Me está asustando. No, mano, esto no es lo mío, viejo. Te quieto, mano, que vamos a salir, tranquilo, papá. ¿Qué es lo que es, niño? Estate quieto que la muerte llamó, pero no contestamos. Adiós, peta. Bueno, todo el mundo para afuera, dale. Chao, fuera. Yo también me voy para. No. Tú no te puedes salir. ¿Por qué no? ¿Por qué no? ¿Dónde está el chamo que estaba hablando contigo? Pues chamo, yo no sé lo que pasa en mi alrededor, yo estoy trabajando. Te hagas la loca. ¿Dónde está el chamo? Estoy trabajando, no sé. Habla, bichita. ¿Más bicho eres tú? Tú a mí me respetas. En cualquier momento vas para esa. ¿Qué es lo que es, mano? ¿Qué te pasó allá abajo, weón? No, mano, lo que pasa es que esto no es lo mío, pai. Esto no es lo mío. Niño, te dio el frío, mano. No sé que nadie te respeta, marico. Quédate quieto, ahorita andamos con Gao. Después andamos nosotros solos y coronamos, quédate quieto. Mano, es que Gao es un mortal igual que todo el mundo, mano. Igual que tú, igual que yo. Es más, mano. Toma. ¿Estás seguro, mano? Mira que Gilbert y Gao no soy yo, mano. ¿Qué es lo tuyo, mano? ¿Qué es lo tuyo, Lo mío es llevar el rap a otro nivel, viejo. Esto no es lo mío. Lo mío es la música. Mano? Si tú sabes que eso no da plata, gallina. Eso no da plata, mano. Y yo no me meto contigo porque tú siempre has andado con uno y no siempre he andado contigo. Pero tienes que estar claro una cosa. Ni en la calle, ni en el rap me llevas vida. Tienes que dármela cuando me menciones. Si suelto los dones, prende los blones. Oíste. Claro, mano. Es más, gracias por ser serio conmigo, mano. Tranquilo, como activo por ahí. Oíste. ¿Lo que hay allí? ¿Qué pasó, Eli? Mi hermano, ¿todo bien? Todo bien. ¿Qué hay? No, sí, mira, una situación ahí con este marico. ¿Con qué, marico? Con JM, mano. ¿Qué pasó? Ese marico entregó, mano. ¿Cómo te entregó, mano? Acá, hablamos ahorita, papá. Pero ven acá, mano, ¿qué vas a hacer? ¿Qué pasó, JM, mi mano? Hablamos, mano, hablamos. ¿Por qué estás apurado, vale? Hablamos. ¿Qué pasó, Chipito? ¿Qué es lo que? Eso, mano, que no se pone hecho JM, papá. Ese men no te entregó prenda, weón. ¿Te entregó prenda en serio? Vale. Claro, tú sabes lo que tienes que hacer entonces. No, si es cagado, vale. Y eso me mantiene vivo. Diosito dijo, no te preocupes, tú estás conmigo.
tú vas conmigo. ¡Epa, JM! ¿Qué, Por mano? cagao. Gabo. Gabo. Que no hay nadie, compadre. Gabo. ¿Qué es lo que es la media? Gilbert, mi hermano. ¿Qué hay? ¿Todo bien? Gabo no está por ahí, papá. Oye, hermano, está ocupado ahorita, ¿oíste? Dame el favorcito ahí, mi hermano, para hablar con el pana rapidito. Dame el favorcito ahí, papá. Hombre, ¿para qué me dice? No. Dale, mi hermano, sí va. Activado. Ahí ese panelita que sigue ahí. Venga, papá. ¡Gabo! Allá afuera está este chamo, media, al que le mataron el hijo. Anda con el otro chamito este, el motorizado. Saí. No sé que vienen a hablar contigo, ni les pregunté para no entrar en detalle. Tú me dices si lo dejo pasar. Ya lo pasa, man, no lo pasa. Ya sé que vienen esos panas allá, ¿viste? Mira, lo reviso. No estoy revisando nada. Eso no tiene nada. Más bien ellos vienen a buscar algo para acá. Tú vas a ver. Sí va, ya lo dijo. Dale, bonito, ya lo pasa. Fino. Listo, mi muchacho. Bello, mi hermano. Mira, dale rapidito ahí. Vente para abajo ahí. No están embichados ni nada, ¿no? No vale. Síganme. Mira acá, ahí están los muchachos. ¿De qué pasa, hermano? Siéntese ahí, muchacho. El media. ¿Todo bien, Gabo? Todo fino, papá. Cuéntame. ¿Para qué soy bueno? ¿Qué necesitas de mí? ¿Tú sabes para qué vengo yo? Vengo a rescatar 2 bichas. ¿Y eso, mano? Yo vendí mi moto, ¿con? ¿Tú sabes por quién voy yo? Pero tú eres chamo que no te metes en el mío, papá. No te preocupes por eso, mi hermano. Que yo me compro mi lío. ¿Y cuánto tienes para eso? No sé. Pon el precio tú, pues. ¿Y tú, mano? ¿Qué haces aquí? Yo estoy dolido por la muerte de mi hijado. Y estoy con el compadre hasta el final. Y ese peluche no lo va a pagar. Ustedes saben que si se meten en este lío y se llegan a caer, callado la boca, ¿no? Tranquilo, hermano. ¿Sabes cómo soy yo, no, media? Morimos callados, hermano. Somos gente seria. Vito, búscala ahí que tú sabes dónde está mi hermano. Dame el bolso, nena. Ustedes saben el paquete que se están metiendo, ¿no? No te preocupes, hermano. Se lo voy a decir una sola vez. El compa le está haciendo el coro de venderle las bichas. Pero que yo haga con bichas en la mano, por ir agarrando una de terrorista y metiéndose con los pelados, está metido en lío. ¿Tan claro, no? Bello. Vamos preciso. Media. Después te mando un WhatsApp con el precio. Listo, mi hermano. Esta vaina es. Ey, pero ya. Dame la fuera con el pana de Gilvito. Esta es la cuestión, media. Pero hay otra cosa, ¿viste? Si no caminas conmigo, no caminas en el barrio. Yo soy obligado. Ya hablé. Si no caminas conmigo, no caminas en el barrio. Bello, mi hermano. Vale, papá. Que tú no sabes. Ahorita Gabo me acaba de decir ahí que teníamos que caminar con él a juro, ¿viste? Nos estamos metiendo en tremendo paquete, compadre.
¿qué vamos a hacer? Yo dije que sí. Y yo te dije que estaba contigo para las que sea. ¿Sabes qué? Tenemos que caminar con Gabo y Gilvito. No nos queda de otra. Vamos por ese loco, hermano. Vamos por esa bruja. Madre, Compadre. ¿cómo estás? Bien, ¿y tú? Bueno, ahí, algo. Todo esto ha sido muy duro para todos. Madre, dígame la verdad. ¿Qué fue lo que pasó con Derek y Carlito? Hace poco me enteré que fue Peluche, pero no entiendo qué pasó. Peluche. Esto no se va a quedar así, comadre. Compa, yo no quiero que esto pase mayor. Además, compadre, por ahí se anda regando algo que si usted se entera, hace peor. Madre, háblame con la verdad. Es que nos conocemos desde pequeño. No sé cómo decirte. Te habla claro. Antes que todo esto pasara, Divi estaba vacilando con Peluche. ¿Cómo? ¿Con Peluche? Yo veo su cambio repentino. ¿Ah? Que tú arrepentida. Compadre, yo no quiero problemas. Ese tipo está como loco. ¿Usted sabe dónde se la pasa Peluche, comadre? Se la pasa por su casa o por la 20 dando vueltas. Por la 20. Ok, comadre, bueno, ya yo vengo. ¡Peluche! ¡Sal! ¡Sal, bicho! ¡Me gusta matar gente inocente! ¡Sal! Yo soy Carlito. Yo soy Carlito.
¿Dónde está? Lo diré dónde. En el lago. Está en el Támesis, en un metro de lodo. No la van a encontrar. ¿Dónde está el club? ¿Te acuerdas de mí? ¡No! ¡Ya! ¡Ya! ¡No! ¡Ya! Mi Dios, protege a mis hijos con ese abrazo seguro de tu amor. Sosténlos en tu regazo cuando yo no pueda estar presente. Que tus manos estén sobre ellos, guardándolos y guiándolos en cada momento de sus vidas. Que tu luz brille delante de ellos. Que vaya alejando cualquier oscuridad que intente acercarse. Guárdalos de los peligros visibles e invisibles, alejándolos de toda trampa y artimaña que el mundo pueda presentarles. Concédeles discernimiento para que tomen esas decisiones que honren siempre tu voluntad. Dales fuerza para resistir las influencias negativas y coraje para mantenerse firmes en su fe. Señor, que tu cuidado los acompañe donde quiera que estén. Que al enfrentar desafíos recuerden que no están solos porque tú estás ahí siendo su refugio y fortaleza. Sosténlos en tu regazo ofreciéndoles consuelo y seguridad cuando yo no pueda estar presente. Los niños no se tocan. Los niños no se maltratan. Los niños no se les quita la vida. No somos un objeto, cuiden de nosotros.